niam ua txiv los koj nyob thooj, hnub no kuv yuav piav pem txoj txoj lug hu qij txha hlav. Tsis paub hais tias txheej thaud tej laus puas muaj mob, tej pob txha nws puas txawj loj txawj su pom ntawm tej ntiv tes ntiv taw hauv caug. Txheej niam no tsis hais tus laus tus hluas poj niam txiv neej, cia li mob tes mob taw, ko taw pob txha cia li txawj hlav, tej co ces mob xwb, mob ces ob peb hnub ces zoo lawm, noj tshuaj rau ces zoo lawm. Ho ib co mob mob ces tej ntiv tes ntiv taw nkhaus tag, ua rau tus neeg ntawd nyob mas txom kawg nkaus, nyob txom nyem kawg. Tej co ces mob mob, ces tej ntiv tes ua poob lawm tag los thaj maum cia li tsis poob qho li lawm. Ob thaum ub Kab Yeeb mus noj mov tom ib tug txiv ntxawm tsev, ces nws tus dab laug ho los zaum ntawm nim no Kab Yeeb ib sab thiab. Nws noj mov nyuab nyuab tas zog rau qhov hais tias nws cov ntiv tes o o, cov ntiv tes nkhaus tag lawm. Kab Yeeb thiaj nug nws hais tias yog ua li cas nws thiaj ho muaj mob zoo li ntawd. Ces nws thiaj qhia hais tias thaum lawv nyuam qhuav tuaj txog teb chaws no, lawv mus ua teb es tsis paub siv Meskas cov tshuaj, tsis paub ntaub paub ntawv es twm Meskas, paub twm Meskas cov ntawv qhia hais tias yuav ywg tshuaj li cas li cas, yuav tiv thaiv yus tus kheej li cas, tsis paub cia li ua zoo li Hmoob ua npej nyaib nyaib xwb na. Tov dej ces cia li nqa cov niag tshuaj mus ywg nim no zaub. Ces tom qab no nws ib dab neeg xwb twb tsis tau los na, tus txiv ntxawm ntawd tus dab laug ntawd, nws cia li muaj cov mob ntawd, ces nws cov ntiv tes cia li o o zoo li tus neeg phob vog thiab cov ntiv tes cia li nkhaus tag. Kab Yeeb tsis paub hais li cas rau nws ces nrog nws tu tu siab xwb ib ntus ces nws ncaim na. Ces Kab Yeeb tsis ntev tom qab no Kab Yeeb ho ntsib ib tug yawm txiv thiab. Tus yawm txiv no los nws cov ntiv tes o o thiab, ho tsis nco qab txog xyoo cov ntiv taw os, tab sis nws cov ntiv tes yeej nkhaus tag lawm no, txhais tes mas zoo li cuag phob vog lub no. Ces Kab Yeeb ntsib nws ces nws thiaj hais tias nws tuaj kom Kab Yeeb pab xyuas, rau qhov tias nws twb mus ntsib ntsib thaj maum ntawm lawv yeej muab tshuaj rau nws noj kawg tsis zoo. Ho nws mus yuav tshuaj Thaib noj, tshuaj Mev coj noj los tsis pab nws thiab. Ces nws thiaj tias yog li kom thov Kab Yeeb pab saib ces Kab Yeeb tsis paub txog nws lub neej yav tag los no. Ces Kab Yeeb saib rau nws ces Kab Yeeb tias, O, koj qhov mob no tsis paub hais tias nws yog vim li cas na, tab sis mas zoo li koj tsis teev tus xwm kab thiab zoo li tej laus ua lawm. Ces koj yuav tau, yog koj tsis muaj tus xwm kab no ces koj tau rov qab mus teev pob. No ces Kab Yeeb hais ntawd rau nws tag ces thiaj nug, ces thiaj nug hais tias yog vim li cas nws ho tsis muaj xwm kab ntawm thiab ib tug txiv tsev, yog nws mus coj txoj kev cai tshiab lawm los yog li cas no ces nws thiaj qhia hais tias nws tus niam tsev ncaim lawm, nws tu tu siab ces nws thiaj li nyob tsis muaj chaw. Ces nws thiaj ho mus thawj ib tug poj niam thiab, tab sis mas tus poj niam nkawd nyob ua ke xwb, nkawd ho tsis los sib sau ua ib lub neej ces nws nyob tsis muaj chaw ces nws thiaj tsis teev xwm kab lawm. Ces Kab Yeeb thiaj nug hais tias nws tsis teev lawm tab sis nws cov tub ho puas teev. Tus nyab los tus ntxhais coj nws tuaj ntawd thiaj qhia hais tias lawv cov me tub me nyuam tsis muaj leej twg teev xwm kab lawm. Ces Kab Yeeb thiaj hais lawv hais tias nej rov qab mus vaj mus tsev, nej rov qab mus teev xwm kab dua. Kab Yeeb plhws plhws tus yawm txiv na ob txhais tes rau nws ces thiaj rau nws tias rov qab mus teev xwm kab thiab mus ua mov rau tej laus noj, ces tej npam li ho yuav pab rau koj qhov mob no zoo. Ces ob peb xyoos tom qab no, Kab Yeeb mus xyuas ib tse kwv tij no ces mus txog lawv tus txiv tsev ntawd, nws muaj muaj ko taw pwm, ces thaj maum yeej tsis kam kho lawm. Ces Kab Yeeb thiaj saib nws tej tes tej taw, nws cov ntiv tes nkhaus tag, nws cov pob nqaij mas loj loj, ces ua ua pauj lawm. Ces lawv tu nws lawm, thaum twg nws ua pauj ces lawv muab nim no rwb los so xwb los yog tias ib hnub no lawv tseem nkaug cov niag pauj no tawm, tsis nkaug no cov pauj no nws nim no ua cov nqaij ntsuj ntsuj ces mob mob. Ces lawv tseem xyuas koob nkaug rau ces kom cov pauj no tau muab paim thiaj tawm los. Ces Kab Yeeb ntsia ces Kab Yeeb kuj tu tu siab mas Kab Yeeb kuj los los hu muag thiab. Kab Yeeb thiaj nug tus niam tsev tias yog nws tsis xav li cas no ces Kab Yeeb ho yuav ua txuj mus saib seb yog vim li cas nws tus txij tus nkawm yuav mob txom nyem ua luaj li no ces nws thiaj tias yog Kab Yeeb txawj saib kom Kab Yeeb pab saib rau no ces Kab Yeeb thiaj los mus nws cov qhua ces thiaj mus saib rau. Ces thiaj mus, thaum twg yog yuav mus saib ib tug neeg los yuav mus kho ib tug neeg mas yuav tsum nyob rau nruab yeeb mas yuav tsum mus nim no khob los qhov rooj es mus nrog tus txiv tsev tham los yog mus nrog tus xwm kab tham. Ces Kab Yeeb thiaj li ua tus tuaj txog ces tuaj hu hu kom los qhib qhov rooj, ces lawv tsis kam qhib qhov rooj li os. Ces nws hais lus rau lawv ces tau muaj ib tug poj niam Hmoob me me quav nais na, nws yog tus poj niam Hmoob ntawd tab sis mas nws zoo li me nyuam yaus me me quav nais na ib ce khaub ncaws Hmoob. Ces nws qhib lub qhov rooj, tab sis mas nws tsis hais lus li os. Ces Kab Yeeb ho hais lus rau nws, nws tsis teb li. Muaj ib tug txiv neej los thiab los sawv ntawm tus poj niam ntawd nrab qaum. Tus txiv neej ntawd mas loj los loj siab los siab na, twb lub qhov rooj siab li cas ces nws xub siab txog saum lub qhov rooj ntawd na. Ces Kab Yeeb hais lus rau nws, nws tsis teb li thiab. Ces Kab Yeeb thiaj tias yog li ces Kab